ini a Vlos Rustveld. Mi nanga brada Stuart Rahan, nanga Ray Coops, nanga Paul Noordpool, wi e hari a pisi disi tak' ala mun un wani kon makandra fu taki un tongo. Wi e kon makandra fu sidon taki un tongo. A sisa taki, ya, wi e taki, wi e taki nomo nomo, nomo un no e taki noti fu a skrifi modo. We, a de so sisa, tak' un no kan du ala sani ini a wan yuru tak' un de dyaso. Nomo efu yu abi wan spesrutu sani fu san yu wani taki fu en, dan un kan luku finifini fa un kan yepi yu, un kan yepi yu go moro fara. Sranan na wan kondre nanga omeni nasi, omeni folku. Dan ala sma, ala folku ini Sranan e taki Sranan tongo. Dan mi no denki a de wan takru sani fu poti a tongo leki wan tongo san na du fu tu tongo ini a kondre. Mi denki a no de wan takru prakseri fu ben sa teki a tongo leki wan officieel tongo. A tori fu a tongo, ala kriboi sonde fu a mun.